Hasteni lukurokno World Indigenous Day chwng hao tongwi celebrate khaimaliya, haiphano Buddho achaimani ha, pobitro Buddho achaimani ha, o je Bihar ni ha, Bihar ni ha ni simi chwng swmai tangwi dophano phiyoknani je nongkharmani o somaino pura khainai, no solution, no rest ni je khorang tisamani o khorangno baithang khaina bagwi Delhi ni bwkhak je akhogwi tongmani bisingono chwng je chugo chukya phano chini sani je risa tongmani je tongmani omo baino chwng World Indigenous Day no chwng celebrate tei muito khai tongo. World Indigenous Day ni salo lukurokno mono muito khaina muchungo. Chini hao chini sason kwrwi, hani bwsarokni thani khomota kwrwi, hani bwsarokni thani chwng tini future kwrwi, hani bwsarok tini sakni hao thwngjagwi tongmani. Obono muito riksawi jotono thansa wnglaidi, phainai salo chini hao yoksama sal nukna bagwi jotono norok tiyar wnglaisidi. O kokno message rohoro, tei kwbang kok sana thangya. Tei kaisa kok belai important message, ang tini ani Facebook account David Murasing, ani Facebook account tongo, blue tick mark rijak, aboni bisingtwi belai important message rwkha. Abo message wngkha, ani loge jara himwi tongnai rok, borok sabo, borok tamo tamo tiyag khainai, tamo tamo yakarinai ani loge phai him paikha. Abono sina bagwi ani Facebook live no norok naidi. Tei kaisa kok hwnkhe jara media rokno bo doya khainai, media rok Tiprasa like minded dophano hamjaknai media rok, chini media rok bo buini tola no ma tongo. Buini dophani media rok bahai khe ano attack khai tongkha, bahai khe ano sitra swnamwi nai, ano hamya khainani bagwi borok sal hor thuya chaya khainai borok chatiyogwi tonglaikha, norok uansukdi, naisikdi. Chini media rokno bo kobogo. O jani Facebook live David Murasing account no norok upload khainai, jottoni jani ja channel o kisa rwlaidi. O jaga o belai important. O dophani je choba o ang saichungya, ani loge sabo sabo bwswk jora twi sacrifice khai phaikha. Aboni kichisa ang kokthai thaisa thani sajak tongo, abo lukurok sina nango, lukurok bujina nango. Tangwi hwnmale soi soi choba khainai rok boni bumukhang bahai, borok bahai khe khai, borok bahai khe khai, abo norok lukurok sinani odhikar tongo. Abono sirina bagwi norok kisano help khaidi, o Facebook link no thangwi download khainai norok obono kisa news o chalokdi. Abono ani kaisa kobokmung World Indigenous Day ni salo. Tei haino hai chini media, chini Tipra hani lukurok jara ano twi ma nungya twi twi pai khanwi rohornai rok, hachugo tongnai rok, jara nogo rang kwrwi mairung painani rang kwrwi phano ano rang 500 rang rohornai rok, jara nogo bwsa rugi phano se bwsano rugi hospital tlangnani bagwi rang kwrwi othocho ano rang chubai rohorkha. O borok rok, o lukurok, o hamjakmung, o maya gwnang chini lukurok, yoknani muchungjak chini lukurok, norno jotono paiphlaiya hambai tei World Indigenous Day ni salo norno jotono no kha kaham yaphar. Hambai, khulumkha, Tiprasa ayuk lokthung. Ar tei kaisa kok, paithago tei kaisa kok. Bubagra, chini bubagra, chini bubagra maya gwnang bubagra tongwino ang tini mohai choba khainani support manwi tongo. Karon kwbangma political leader rok thwng kwrwng rok hwnkha khe choba khaimano chajakya, choba khaimano kebengo, nije khaimiya, bui khaimano bo khairwna naiya. Mohai kwbangma borok tongo. Phiya bubagra kisa juda. Bo dophani bagwi je mansak Agartala, Delhi laisawi tongo, je mansak kok sawi tongo, je mansak ano chubai tongo, tei dophani bagwi soi soi choba khaikha khe ah jagao bo sob somoino ah jagao swkangwi nai, bo sak tharwi nai, kha kuphur bai bo tini loge rwo, tei aro jagao support khaio, oxygen rwo, aboni bagwi bubagrano bo paiphlaiya World Indigenous Day ni salo. Hambai, nwng Manipuro tongwi nai je Manipuri rok bai World Indigenous Day palaina thangmani nini lama tei nini je ah jaga thangwi je sogwi mani abo achievement khaithung, success wngthung World Indigenous Day no mono Ishwar wngthani mwtai wngthani ang surio tei kobo. Hambai. Chini ha, chini hathai, chini twima, chini bolong. Jotoni no kaisa kothoma tongo. Borom kuchuk wngjaknai kothoma, halok kiphilmani kothoma, chini kothoma. Chwng hani bwsarokni kothoma. Chwngno mung kwbangma bai ringjak phano, chini kok, chini chamung, chini ter, joto o pherlaimung tongmani ulobo chwngno tamo thansa khai toni hinkhe chini sinimung. Chwng joto wngkha o hani bwsa. Hayung rwk hani bwsarokni salno rwgwi TTAADC chini hukumu mukumu, chini laibumani goron tei chini sinimungno khati narwknani tei hamyani yakni kati rwnani swmai tang phiro. Jotono hayung rwk hani bwsarokni salni hamjakma tei chibai yapharo.